Timoroan barak mak buka servisu iha rai-liur, tanba servisu no indústria iha Timor-Leste la iha. Diretór Nasionál Empregu Esteriór, Filomeno Soares hateten, timoroan barak sai ba servisu iha rai-liur, tanba indústria iha Timor-Leste seidauk iha. Tuir Filomeno, timoroan sira ba servisu iha rai-liur la'ós atu sai atan ba ema, maibé servisu atu hetan osan hodi kontribui atu hadi'a família sira-nia moris iha Timor-Leste. Ami-nia hanoin ne'e, la'ós ita atu halo programa ne'e, haruka traballadór ba rai-liur ne'e para sai atan. Maibé ho hanoin ida katak, sira ba rai-liur ne'e primeiru sira hetan matenek, loos ka lae. Sira ba hetan osan, hetan osan depois sira fila mai dezenvolve traballu. Ita hatene katak iha situasaun reál ne'e hatudu katak ita-nia rai-laran ne'e, indústria la iha para atu bele emprega servisu ba ema. Mas ne'e mak hanesan horiseik hatudu, ne'e sinál ida ke hatudu mai ita katak ho loke matan ba ita hotu-hotu. La'ós mai ami de'it, hanesan implementadór programa, maibé loke matan ba membru governu hotu-hotu. Bele haree katak joven sira presiza duni empregu. Entaun ho ida-ne'e, ita hotu-hotu bele hanoin ona polítika. Oinsá mak atu bele halo programa para dezenvolve joven sira-nia futuru. Ita labele haree, ami hanesan ami implementa ami-nia knaar ne'ebé mak iha. Maibé, ho entuziazmu ne'ebé mak joven reprezentasaun husi munisípiu hotu-hotu mai ne'e, ne'e hatudu katak sinál, hatudu katak Timor ne'e empregu la iha duni. Kondisaun ita presiza prepara, prepara husi ne'ebé, la'ós husi SEFOPE de'it, ne'e husi setores hotu-hotu, instituisaun públika hotu-hotu, i no mós setór privadu sira, ita-nia líder polítiku sira oinsá mak bele haree, foti desizaun, foti rezolve problema joven sira. Daudaun ne'e timoroan barak mak servisu iha nasaun Koreia do Sul, Austrália, Irlándia no Inglaterra. Napoleon Xavier, Jovial da Costa, GMN.